Yn Afghanistan, mae pobl yn wynebu argyfwng y gaeaf hwn. Mae miliynau ar drothwy newyn. Yn ogystal â pherigl coronavirus a'r gwrthdaro diweddar, mae teuluoedd wedi wynebu sychder gweithaf mewn 27 mlynedd. Mae cwmp economaidd hefyd yn golygu bod prisiau bwyd wedi cynyddu, ac mae mwy nag 8 miliwn o bobl yn bryn o fwyd. Mae plant yn marw. Mae miliwn yn fwy o dan 5 oed mewn perygl dros y gaeaf. Mae hwn yn argyfwng. Mae DEC Cymru yn apelio ar frys am ein cymorth. Bydd ein cefnogaeth yn helpu i ddarparu bwyd a maeth i blant, cefnogi ysbytau, a chynnig cymorth i rai sydd wedi ei gorfodi o'i gytrefi. Rydym i gyd yn cofio'r caredigrwydd a ddangoswyd dros y flwyddyn ddiwethaf. Nawr mae'n bryd o rannu'r caredigrwydd gyda rai sydd mewn argyfwng fwyaf. Rhowch beth bynnag y gallwch. I gael mwy o wybodaeth am sut i gyfrannu, ewch i dec.org.uk. Gyda'ch help chi, gallwn ni helpu i achubu bywydau yn Afghanistan. Diolch yn fawr.